Bueno, ok. Vamos atrás. Sí, está la tradición. Maduraron. Maduraron. Sí, no, sí, entonces, ¿aquí? ¿Aquí? Ah, no, no, no. Uy. A ver, me cago en... ¿El rugby del torneo? El rugby, el rugby. Ah, sí. Gol. Cuidado. El 8 y el 9. Sí. Tío, subió corriendo. Sketchy save, Sammy. Está bien, bro. No way. Let me see. Ah, es la Kings League. ¿La Unión? Sí, sí, sí. ¿Vosotros tenéis números? Sí. Pero bueno, que tampoco va. Corre, ¿qué pasa? Corre, ¿qué pasa? Joder. Español, venezolano, egipcio, irlandés, ¿qué pasa? Aquí, aquí. Está fuera del campo. I swear, I don't ever let me step outside. I would sue for Abajo, aquí, dale. Sí, es verdad. La gente que sale de noche, el carnaval. Está petado. The fact that he sucks. No way. I didn't react like crazy. Reiniciamos, eso. Oh, come on, just show me it's not washed. You're being greedy as hell. Cómo galopa este tío, ¿no? Ahora se puede jugar. Las gafas de sol no, igual, eso son. They had the tallest person, so they're gonna try to hit. Sí, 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 sí. Sí, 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 claro. Buenísimo. Ahora no puedo fallar. Tranquilo, Violes. Bueno, los dos. Tranqui, Violes. Gol. Bueno, luego palmó. No sale hoy. Venga, vamos. Vais dos, vais dos. Ah, el Liverpool ganó al PSG. 24 tiros a 2, ¿eh? Sí, sí, sí. Una bolsa elástica, bicicleta. ¡Qué bola! Sí, sí, sí. No sé, no sé. Qué guapo. Qué guapo, mete el turbo, me cago en diez, yo por más que tú. Sí. A mí mucho por ganar. Pero tengo un contraataque dos caras, la acabo de. Aí se ela fala ben agora, aí sim. Bueno, malucu del sucre, táxi, no tocó na bola, ni a Mayra fala de eso. Yo, malucu, que taba lá, así, xogando, así. Let me see he goes back. Gol, tenemos el gol, chavales. Ahora lo tira. You get boosted. I think I might have to go somewhere. This is the color. This is the game. Yes, it changes really great. Color. ¡Buena, Darren! ¡Darren! Sí, claro, bueno. Antes nos daban patadas esas caras. Sí, sí, sí. Y hacen una acrobacia ahí. Uy. Ojalá, ¿qué te hicimos, no? A ver, oh. Lamine Yamal. Pase con el exterior. Good head. Vas caminando. Voy a enseñarles, tío, a hacer exterior. Sí, sí, sí. Sí, sí, qué pena, ¿no? Yes, sir. Go back. Cayeron tres patadas. Run, buddy. No, fuera, fuera. People actually punch properly on the He's got longest hands, I swear. Yo, what isn't he playing? He didn't play for the beginning of the season. No, está jugando. estamos. Sí, es que no estás bien deportivo, ¿no? No, no, ya está, no sé. Ese está bien. Madre mía, no se espera. He said, "How?" He said, "Nice." What are you doing? Bro, he has no jump. No jump. No, I swear. I like this one best. I guarantee you, I'm 100% certain that's less than 18. I'm 100% certain. I'm 100% certain. I'm 100% certain. No, you are. And you're 20. You are. Okay. She's probably your age. So that's worse for you. You say so? She can be beautiful if she's under 18 years old. No. What is wrong with that? How? She can be beautiful. You're 25. Sounded like You want right? You want right? Martín, tenemos que venir enseguida. Oh, no, madre. No, si estoy, no sé quién era, ya estaba concentrada. ¿Lo viste tú, que era tu amigo? Porque hablaste mucho con él. No, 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 no. Dijo que yo era buena gente, que tú no. No barrio bajero. Le entraba el trapo a todo, chaval. Digo, madre mía. No, no, es que no sé. ¿Lo viste tú? Yo no, ni me enteré. Vamos, si está muy calmado. ¿Peligroso o no? Why does no talk? There's no way. Sure. Yeah. ¿Tú mides cuánto? 87 yo. Hostia, un 93 por lo menos. Se pone al lado del Bueno, bueno. Como, coño, y cambió. Phone. soon as possible. Ari. Ari. Madre, ¿y eso? Or any of these. Like, it's not like a, that's not good. No, like, it's like a good game. Solid. Media vuelta a la cama. Don't do that. Don't do that. Don't do that. Don't do That game, man, a solid game, except for the Imagínate que yo I swear he doesn't. Joder, pero ahora viene Stefan, es milagroso. Eso es magia pura. Algo así. Tocando un poco el pie ahí, hace como que le Not bad today. Ah, seguís, seguís igual. Not bad today. Fuma de todo, ¿eh? Fentanilo, ¿no? Ese que había como... No, no veo ninguno agachado por aquí. Sí, no me... Sí. Aguanta. Eso no va a quedar. Tiempo, Alvin, tiempo. ¿Me caerá un tiro? Dijiste que hay... Hay 10. So how's it gonna end up off the field? Sí, está bien. No lo entiendo, está guapa eso. O sea, no alumbra y deslumbra. Por favor, si se ¿Sabe usted qué se... Pero por Sí, no, no, yo me... Sí, cambia. No, no, está perfecto. No way. ¿Estaba solo? Sí, la controla. 3 seconds. Huh? Tem. Tem. Tem de barriga. Barriga. I got it the first time. Tornozelo. Huh? Tornozelo. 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 What did I say? Oh, tornozelo. Tornozelo. I got it. Ay, ay. Bueno, esperé que la diera como pie. Bueno, después del patrón, ya igual con la luz. Si quieres todo oscuras. Sí, sí, un poco más de los bajos. One more in the middle. Four lights on the They could at least have one there. Middle. Like, if you're only lighting, like, corners. No, lo mismo. Pero al principio a las 8. A las 8. I mean, I was on. Honey Bunch Munch. I'm gonna keep calling that Honey Bunch Munch. I done, I done, I done. So bad. Darren loves it. He goes like this. A ver, aquí veo. ¿Cómo ven ellos? ¿No os distingo yo? ¿Eh? No, no, tú confundes a Darren con Borja. Home, calla. ¿Y qué más? Borja lo podía confundir con este, con este otro, porque se lo Dos, tres, no, no, cuatro, tres, 'cause he's strong and buff. He just beat a dude up with it. Get the little snaps. ¡Ahora, ahora! ¡Buena, Darío! ¡Buena, Darío! ¿Qué protesta? Claro, claro. Claro, muy bien, muy bien. ¡Buena, Darío! ¡Buen Darío! Ahora empezó la segunda, dijiste. Let's see, this is his true position, apparently. I wanna see Cabral. Anda, calla. I know, I was about to say it. Oh, dice, por favor. We're gonna have to wait for the, there's only one man. Si se lía, malas, ¿no? Claro, claro. ¡Dale, dale! Bueno, pero la ley. No había ni Darren ni... Casi todos así. Sí, pero también. This complete instant. Yeah, he's not wrong. He should be six. The lowest set, he should be six. Ya te digo, vamos, ahora. Ya que no. Creo que sí. Sí, creo que sí. Saco yo, árbitro, saco yo, mira. Ey. That's what I said. With your anxious. In the coldest days, when we're all wearing hoodies, we're all without a hoodie. Well, you're Angelo, you're super. Remonte. Is that not? ¿Qué, qué, qué, qué? sensitive, man. I forget. He got mad because I was just saying, oh, no, he's not gonna play this weekend. ¡Cuidado, cuidado! ¡Roja, roja! Can he just blow the whistle, please? Aquí lo tienes. Yo más. Saca amarillo. Saca amarillo. Estaba mirando.